Бүген безгә кунакка Ринат ага килде һәм ул бик яшь кеше инде. Яшь кеше булгас, уның менән бик кызык һөйләшергә булыр дип уйлайм. Үзегезне ничек тояһыгыз? Мин оптимист булай. Шуңа күрә үҙемде гел яхшы тоям, Аллага шөкер. Эсемдә ниндәй уйҙар булганды, ниндәй фекерҙәр булганды, мин үҙемдең музыкам аша, сәнғәт аша, ҡурай аша шул тойғоларҙы еткерергә тырышам инде. Мин уйлауымса, Башҡортостанда уны бөтәһе лә беләлер тип һәм уның менән һоҡланалар, яраталар тип, яңы сыҡҡан клиптарын инде беҙ бөтәбеҙ яратып ҡарайбыҙ. Киләсәктә мин режиссер булам килә һәм һәр режиссерға ла бик күпте белергә кәрәк һәм шуға ла мин этно-рок тураһында ла унан белергә килә. Ә миңә Ринат ағайҙың клиптары үҙенсә бик оҡшай. Мин уларҙа төшмәҫмен. Сөнки мин ҙур сценаға сығырға уялам. Минеңсә, Ринат ағай үҙенең ғүмере тураһында һөйләшмәҫ дип уйлайым. Сөнки бөтә йондоҙҙарҙы һәм музыканттарҙы уларҙың мөхәббәттәрен тураһында һөйләйҙәр һәм уларға ҡайһы берҙә уңайһыҙ. Ә ниндәй һорауҙан ҡурҡаһығыҙ? Элек теге студент саҡта булғанда, мына дингә ҡарата тейешле мөнәсәбәт булмаған саҡта нисек мына йәшәгәнһең, ниндәй хәлдәргә эләгергә тура килгәне, нисек теге шул тураһында һөйләшергә яратмайым инде. Сәләм. Хәйерле көн, Ринат ағай. Беҙ һеҙҙең портретығыҙҙы төшөрөргә әҙербеҙ. Нисек килеп еттегеҙ? Аллаға шөкөр, матур килеп еттем. Һаумыһығыҙ, минең исемем Алтынай. Бала саҡта һеҙҙе ныҡ илаҡ булған тиҙәр. Ысынмы ул? Мин илаған саҡта миңә музыка тыңлата торғайнылар. Шул Сәрмән буйҡайҙары тигән йырҙы әллә көнөнә 70 тапҡырмы, 100 тапҡырмы пластинкалары ине бит элек. Шул пластинканы ирелтәбеҙ. Теге әҙерәк кенә мыжый башлаһаң да, шул пластинканы ҡуйһаң, шымаһаң да матур ғына әйтеп ултырам. Әҙерәк теге ҙурайғас, 3 йәш микән, 4 йәш микән булғанда бер заман йөрөйһең мыжып ти, әсәйем һөйләй инде. Телевизорҙан Идрис Ғәзиевме, Караван һараймы, шулар концерт бара инде. Килеп ултырдың да, онотоп, нәмәгә мыжғаны, концерт бөткәнсе ҡарап ултырдың, текләп телевизорны. Концерт бөткән инде, мыжый башлан, нишәп концерттағы ҡуймайғыҙ, тағы күрһәтегеҙ, теге ни өсөн мыжығанды онотоп, концерт бөткәнгә мыжы бирҙең. Шундай ҡыҙыҡ күренештәр булған. Ярай, рәхмәт. Һаумыһығыҙ, минең исемем Рәйлә. Һеҙ ғаиләлә нисә бала үттегеҙ? 2 бала. Апайым, 6 йәшкә минән оло, бер туған апайым, мин. Рәхмәт. Һаумыһығыҙ, минең исемем Илбәр. Бына һеҙҙең бәләкәй саҡта ҡушаматтарығыҙ булдымы? Булды. Беҙ мәктәптә уҡығанда мин 9-нсы синыфҡа тиклем рус мәктәбендә уҡыным. Инглиз телен уҡлым менән. 10-нсы, 11-нсе синыфты мин башҡорт гимназияһында тамамланым. Шул теге рус мәктәбендә уҡығас, унда балалар хәтәр ине инде. Һәр беребеҙҙең класста бер 10-15 адама булғандыр ул. Кем генә тибиртмәндәр. Минең тешем әҙерәк өҫтән ҡыйшыраҡ үҫкән. Теге бит тар булғанға. Вампир, Блейд, Дракула, нәмә генә тибиртмәндәр. Шул теге. Юҡ, беҙ унда шаян була торғайны. Хәҙер модаға инеп китте инде. Ҡурайҙа ниндәй генә моңдар уйнамайҙар. Һеҙ шуға нисек ҡарайһығыҙ? Бик ҡыҙыҡ һорау.